Hello everyone, good morning from East Karbi Anglong and welcome back to my YouTube channel, The Karbi Man. Itum thekpon longji, non lompi apot putangte Facebook pu non social media chatai rong ante non nonke Nishan Jain akulat kangpu aputhaksi chethang phluplo. Arvi langnon, ar-e langnon setame, komatlo kechokche, komatlo kechokche, laso alam si ekdom pirthe chethang phluplo Karbi Anglong ke. Lasi, asapso labangso video along tame itum thekpon longji de. Ne nangtum aphan paklang ponpo, ingnek meme masi ne ta labangso video abang asapso reaction si mane endunji aphan kangtung he, reaction son enlo, anke nangtum aphan paklang ponji aphan si ning hanglo de. Lasi langpon si nang labangso video, mane aphrang kachesong atum si pini abangke kopine pajar he, to langpon si nang de. We have no problem of closing. We have no problem of opening. We have no problem of closing. We have no problem of opening. Ma. To tangte pini video kedan pajut koklo, nang nangtum kelang menang si nangtum ning samjin patang nangtum like comment pitekang non, anparke komatsi kechokche ma, hula abang aphan amen mention kang tha de hala, kiba comment along he, anlo puta kaprek video ne nangtum aphan nangvan pithupo. To tangte pini ke dome thakme, kardom Karbi Anglong.